Gente, mi mamá duró 30 horas sin hablar y lo grabé casi todo. No todo, porque no iba a grabar 30 horas, pero miren el resultado. Mami, tú vas a trabajar hoy. ¿Eh? Pero responde que, güey, tú vas a trabajar hoy. Gente, yo estoy asustado. Vamos a ver si mi mamá va a hablar, porque ya el día entero, la mañana entera de hoy no me ha hablado ni una sola letra. Estoy asustado, no sé. Licenciada, hizo la demanda ya y la cobró en pesos. Pero licenciada, hable. Vean, gente del trabajo, el jefe de ella me lo mandó ese video, me dijo que no quería hablar, vea. Le hicieron preguntas y no respondió. Ya ustedes pueden saber. Ahí llevaba ya 6 horas sin hablar. No sé qué es lo que ella le pasó, pero ella ya está bien, ella habla de esto. Pero ella no hablaba. Mami, ¿qué tú estás haciendo de comida? Mami, no fue muy bien en la escuela hoy, mami. Gente, mi mamá lleva el día entero hoy sin hablar nada. Se va a acostar ella y no va a hablar nada. Yo no sé qué va a hacer, qué va a pasar. Mami, ¿tú no vas para el trabajo hoy? Ya son las 7. ¿Qué vamos a desayunar? Mami, ¿por qué que tú no quieres hablar? Mami. Anda. Gente ni en la calle hablaba. Mami, ¿por qué tú no hablas? Mami. Pero habla, ¿para dónde vamos ahora? Ya paré de grabar. Güey. Vamos a averiguar. Luego lo vuelvo. ¿Cómo que no? Mami, ¿para dónde tú vas ahora? ¿Para reserva? ¿Para reserva? Oh, ok. Pero háblame, dime una palabra. Está bien. May, vamos a pasar para Siren a comprar. May, ¿por qué tú no hablas? ¿Y ahora para dónde vamos? ¿Para el banco? ¿Eh? Bueno, mami, vamos. Mami, ya llegamos a la casa, ya. ¿Puedes hablar? Tú llevas como 25 horas sin hablar. Mami, pues tú tienes 2 días que no hablas. ¿Y qué es lo que está pasando, mami? Mami. Esta mujer no quiere hablar. ¿Y qué es lo que le pasa?
Bueno, gente, mi mamá duró 2 días sin hablar. Parece que se cansó de hablar, pues. No. Bueno, hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado. Y ya saben, suscríbanse y denle